Assalamu alaikum. Beci bála hóbor. Beggúnottú beci kúci laibo. Yíanolla añára de ehóno intin no tuli. Beci zoruri óile tuli dibo. Beci gom laibo. Etolla beggúne share goró. Beggúne zanok e kúcir hotágan. Beggúnottú kúci laibo de Ruáingga zedún asé edúnottú. Etolla fottí zone fúnok na. Onora fúinno diyo tábo to añí clear gorí hoi diyé. July 1 tarík e macór eriya. Ziyán Busidongor mazé 15 nombor Nemere asé. Beci dhoóñr Nemere eriya, beca beci Mog ókkol táke de. Héçe itará ottú helicopter loi, jet loi mari, bom estemal goijjé, boddo boddo mari aró lefa lage. Ehón Bormar átot beca beci Mog dekó de iín eriya. Héçe haddó musolman dehá zar. Toi añí yián bála hóbor hoóidde kiyólla hoibar né? Zedún añáre zulum goijjé, Bormaye goijjé de, ói goijjé de, dini faiti goijjé. Héçe bútore ek lombor Mogor át. Mogor át de kiyólla hoi fariyum hoóde óile, iín ehónor hotá noó. Añáráre zettót mazé hók dito sar, 2012 mazé, añára university, state university mazé, eri héçe accílam de ottót íbar mazé, añára zaibar cómot mazé, 2012-r mabala no óibar age, añára third year foridde eriya. Zaibar cómot mazé, fottí ekkán gáñthi mazé 2000, 2000, 2000, héinle héinle di di za foijjé, uçíbar cómot 4000 dalo, ekká bot uçíbar cómot mazé jethittú. Aibar cómot mazé mabala bodoli giyói. Hondilla bodoille de híyan university ttú lóti korma hoi hoi aiyí añí. Cúndor gorí onora fúno, meherbani gorí, e fissá no zaiyé goi. Cúrur lóti akér foijjonto fúnile onora kula hale ot faiba hondilla ttú hondilla óiye de yián. Ela cúru gorí 2012 mazé zedún Mog professor ókkol accíl, iínoré beggún bodoli felail, especially añárar meétor mazé. E Mog iínor zagar mazé beggún Borma felaiyé de. Ela Borma felaiyé de híine Mogoré dei no faitto. Mogoré zejjera zejjera táito. Tuáñra hala ranga forok gorí ókkol, ute endilla, ite endilla. Mane añáráre kessú hoi no faitto eriya. Musolmanoré kessú hoór goillé mukar, en 10 zone hoóde, uggúa fuaré faile hoóde fol banai félaiba. Endilla tendilla, mane geggeráito. Kelasor mazé goli ar eriya. Añárar atthám banzi ba serama accíl especially ba. Toi en ten zettót mazé Mogor fuainde dikér. Ela itará bordac gorí no fari, endilla óile de ham hóraf ói zaibo, ó baleng ói itará ki goijjé? 12,000 zedún Mog asé, 11,500 dóro na, ín beggúnottú sain loi. Héçe leikké de hondilla buli hoilé, itarare hók diya no zok, fonná foitto no dó, toi itara decitta no, itarare e moka ín diya no zok buli hoi, direct parliament or mazé dorhás goijjé de eriya. Toi ela ín añára keéngorí zainní hoódde óile, uggúa maiyafua second year or mazé Sendhottú, Sendho íbar siyara Mogor dóil, montor Musolman. Híkkar ín siyara Mogor dóil, hotá no zane, Musolman kintu. Te hí tara aiyóre añáráre buzáiye de, ítara bóle beggún foijjé. Héçe inle, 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 inle leikké. Te ítara hékal lóti foór óigiyoi. Añáráre banai ki, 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 ki ador goródde yíanolla. Ar añárattú fresher welcome bosór bosór. Fresher welcome or mazé zibá añárar attendance eram accíl. Kelasor mazé aiyóre hoódde, onora ki háiba din goi. Thiañ de age tuli félaiye. Fresher welcome olla thiañ age tuli félaiye. Hoó, 13 zonottú faiyé añára thiañ. Meétottú. First year ottú, second year ottú, third year ottú, third year or mazé háñt zon. Toi ela, seramaye fusár loiyé de ottót mazé zedún Mogor fuain de, Mogor mela fuain asé, ítara hoódde, añára hoódde córo gussá háiyum de. Ó bazi, añára no mati táki beng ói giyói, ibá ki mabala? Beggúne córo gussá hábor. Ela meétor mazé zedún asé, edún bóle córo gussá hábor. Ela seramaye de zane, añára córo gussá no hái de. Ela añára loiyaré serama dol loiyaré hoódde, mui zanon tuáñra córo gussá no hoó de. Onora ki háiba de more dehái do. Hontú háiba de. Musolman restaurant hoçé, hoçé asé. Héntu hái faribá né? Héngoiyaré añára faijjum héngoiyé. Héngoiyé baade añára 17 zonolla e restaurant híyanor mazé ziyán hólor muúntu asé, marketor maikabor. E híyanor mazé ekkán musolmanor beci famous restaurant accíl, híyantu añárálla toiyar goijjé de eriya. Ela fresher welcome, nas gan, oisá moisá gorí dehá bái, ín kúci tuci gorí baade musolmanor fuain zedún asé, first year lóti third year foijjonto ín beggúnoré dhahaiyé, dhahai baade ekzonoré uggúa, uggúa, uggúa parcel borak gorí diyé. Ín beggún Mogor fuain de zai táiye, ín beggún háli ká uggúa manúic sára íba ainné de. Híba nize gorí aré. Tarfor fothó marer, engoré ador gorér, añárálla mater. Iín tin dekár mazé aró naforot ói giyé. Hé din lóti añárar attendance añárar beci naforot goittó, oinno serama ókkol añárálla maitté de ín oriyó. Hítara beggúnoré hoitó de, Mogor fuain de kola serama. Hé din lóti. Ela añáráttu de fúrai giyói, mabala óibar age, 2012-r mabala óibar age, mac age añára diyé diriya. Te aiyí de tuáñra zethír mazé aiccé de, héçe saiyí de, héçe yó beggún bodoli félaiye. Héçe beggún tin fúilla de, dui fúilla beggún boro boro. Añáráttu fottí moto saik diya fore, thiañ diya fore, di hísabe añára thiañ táki, ela e goribo diriya, thiañ lobo diriya, engori thiañ táki añára no uçír goi. Melikar mazé kiyólla saik sára de uiththó no de. Te ela héntu Melikattú than mari hoódde, agottú hoódde Mok uçá goi, tarfore kola ókkol uçá goi. Hé zettók hoi ítara to fús gorí uçí uçí giyé, tin fúilla zin boro boro aiccé homora, hítara hoódde yián democracy dec, agor dóilla no yián, ehón bodoli giyói, beggún eddilla. Agottú Musolim uçíbo de. Agottú Musolman uçón goi. Héngoi bade añáráttu honó thiañ sára, honó saik sára, hé durot tuli diyé. Te ela Mok ókkol ziín asé, ín ezon, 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 ezon ID saik gorá cúru. Añáráttu hédin laiggé dé, Bormár mazé hédin dóiya óiye fán laiggé dé hédin eriya. Ela foñte gañçe zeddúr aiccí, héddúr thiañ foicá nólo diya noforé. Yálo uttú sip diyé dé. Te añáráre hók di di aiyé dé. Te itará iín dekí, itaráre de añárar age zaibói, itaráre zeilla mouka der buli hoi, itará mocorar sáte Jomaat ola mari felail diri. Añára eçé foóñssi, hé macór mazé Jomaat ola mari felail, Jomaat ola híinoré añára Mangala hoó de yíanor mazé mosjid ekkán asé de yíanor lop failam. Cúndor cúndor manúic, boli boli. Te yíanolla buli, hí mari felai, yían mari felaile endilla ma bolo óibo, endilla endilla óibo, fakká itará dóngco gorí faijjum. Kaháni entú cúru óiye de. Bormaye añáráre dibálla accept gorí felail, hók dibálla. Even Onzomen tará, hítarar parliamentor mazé dorhás goijjíl de, héndilla hagos de aijjó foijjonto hoçé táibo motu, Ruáingga hontú aiccé, añára Ruáinggalla dorhás gorír buli hoi. Híba de dibálla hítara báippil. Hé durót de gil eriya. Tolla homot de añára zedún zulum goijjé, híinor fisé beggún Mogor át. Mogor zoriya añára fán ói giyói de, añára e foijjonto zulumot así de. Moge tuthole faito no de de. Te Allaye ziyán gorí yían bálailla gorí buli hoór. Te incállah óibo honó ekkán bálailla. Kintu e Mog ibáye zodi azazi fade óile añára no faiyum. Moge azazi no faile añára faiyum. Héndilla nozikor mazé aiyér. Kiyólla Moge faito no dibo de, tará mati faijjé héndilla añára faito no dibo. Házar óile tarár koum hámaká firi zagói. Kintu ki ehónor mamela beci bec kom. Beci hoite beci Borma militeri mari félaiye. Hédin na ek Borma sódoror mari félaiye de. Taré faiyé taré eri no de mari félaiye de Mog bái Arkan Armi. Ela inor kengori hoó zani nearly 400 óibo, engori tar hono confirm no dahá. Edún in dóijje engori dahá de eriya. Toi Cottogram mazé yattu soler. Óde Julair 1 tarikká Mondu de maijje. Tará hámaká loi félaibo de yían dahá zar wafes. Hítara agottú rasidan farabo hoil. Rasidan no fara agottú bosidan goille gewa. Acá gorí buijjó buli, hono mind no goriba. Edún, hoi de yían ekkán history hoi diri, beggúne zano kenkoi. Yían faile share goriba.